Tuni i gen ding pen Catholic pawlpi le sanggam Christian pawl dangte kilamdanna, ahih kei leh kibat lohna ci ni na. Hih kibat lohna cih a masa pen ah ka gen mah pen kibat lohna cih ciangah pen i a pualam kibat lohna le a sunglam kibat lohna cih tua nam nih pen i kong hon nading na ding. A pualam kibat lohna cih ciangin ah a pualam ah mianta thenta a kibat lohna ciangin ah a pualam ah mianta thenta kibang hi napi in ah a sungah take a sunglam ciah kibat lohna cih nam nih tua a masa pen ah tua i lungsim sung i phawk khinkhen ding ka deih. Tua a masa pen gen nuam ing. A nihna ah hih Catholic pawlpi le sanggam Christian kibat lohna thu Father Zo Mung in ah na hong gen hong cih ciang ka phawk khat om vat in, bang hiam cih leh khatvei, tuma kum 3 kum 4 lai khawng khat in ah tua dan mah in ah sanggam Christian te le ei Catholic pawlpi kibat lohna cih, US panin ah lawm Lian Kap Suan Lian te i Zo hih amau i TV mun panin ah gen ngei kha ing tawm. In ah 2012 maw 13 maw khawng khat i vak in ah tua sung pan gen ngei ing. Tua ka gen a zawh lo 2013 pawl in ah, 14 pawl in ah, doctorate a sim pastor khat in ah online Zonet panin ah bang ci at hiam cih leh, RC-te phungzi Zam Sian Dal a cih pen in pen kibat lohna teng bulphuh in ah a siadaw pa le a Pope san cian hi. Siadaw Khen le Pope in pen kilem nading vive gen in ah amah pen siampi man, Pasian thu gen man hi lo hi ci in ah Zonet panin ah hong khahkhia ngei hi. Na thong seh li maw khong khat hi ding hi. Tun bel tua pa pen Germany panin ah doctorate ngah khin in ah tua pastor pa pen in ah midang zong khol sam kei in ah, a tua ka gen tua phawk kei in ah amah i doctorate ngahna pen Pope John Paul nihna i sachun daw hi. Ut unum sint a kici, that they may be one a kici, amaute pumkhat na suaksak in Pa aw ci sachun daw, Pope John Paul nihna sachun daw tawh amah pen tua pastor pa pen doctorate a ngah hi. In ah, kei zong tua kimu ngei Germany ah. In ah, aman tua hong gen ngei mah tua pen ka lungsim sung ah Father Zo Mung hih hong gen hong ci ka lungsim tua phawk in ah, ka lungsim sung ah bang phawk em cih leh kibat lohna thei gegu napi hang in ah kibang i cihna pen kikhemna lian pen khat hi. Tua mah bangin ah van sai khawng ah van a kizuak tak ciangin ah van hoih lo a zuakte pen a hoihte tawh gawmkhawm in ah a kibang hi ci in ah zinung kibang ah a zuak pen sum deih man hi. Sipuazi hi. A yang khemna hi tua pen. A yang van hoih taktak a zuakte in ah hih pen tua ci, hih pen tua ci, a tungtham a kibat hangin ah hih pen tua meih hi, kei tena ko bang sik van lei in ah sik i lei tak ciangin ah sai mawkmawk te a pai leng pen a kibang hi, Topa a kibang hi, a kibang hi kici ziahziah hi. A yang lei taktak leng take van hoih a zuakte pai leng pen hih pen tua bawl in ah kum tua bang tua bang hi, hih pen tua bang tua bang kibawl hi in ah tua zah a man hi ci in ah a kibat lohna hong siampiah ciangin ah a hoih zaw le a sia zaw pen kithei, kum sawt khat le kum sawt khat lo pen kithei pan mawk hi. Tua manin ah tuhun Khristian te i paizia pen bang hiam cih leh dena ka gen nop, kisipuazi pai lo mahmah bilbal hi manin ah Catholic Christian le sanggam Christian dangte kikal nangawn ah pen a dehdeh ei kam dang bang ah pen kibang hi lel hi. Jesu Khrist bek um yang kibang hi ci in ah a kibang lo thei gegu sia tampi takte in ah a kibang hi hong cih ciangin ah ei thu i te nangawn pen a kibang takpi mah a kisa hi in ah bang tawh kibang hiam cih leh nidang a ei mite pen le mahmah in ah kipil bilbel in ah i Kawlgam pan a kibawl tawm sui a tuhte pen Aizawl khawng va zuakte bang a sui sit hi, a kibang hi ci in ah i gawng a i awh sui a sit leh i puak tawm tawh sui a tuh pen en khawm sak in ah a tung kibang sitset ahih tak ciangin hih pen sui a tuh hi lo hi, a sit a kibang hi ci in ah zinung pen tampi mah zuak ciangin a hauh lawh zong kiom ahi ve. Tua pen sipuazi hi. Tua manin ah a kibang lo thei gegu a kibang hi hong kicih nak leh pen sipuazi tama in ah Pasian nasem hi nawn lo cih pen a masa i theih ding ka deihna hi. Sipuazi tamate bek in ah a kibang lo pi pen kibang hi, a kilem lo pi pen kilem ci pawng in ah a pawi a sui mung ci a cih dan a tua na kipai hi cih pen tulaitak i khuai paizia pen na khempeuh kibang hi cih, liberal idea ci ni, liberal idea na khempeuh kibang hi cih, hun kho hun sung a kilua ding manin ah batazi nangawn ah pen na khempeuh kibang hi a ci hi. A yang in ah kho hun paizia mah tawh kibang in ah na khempeuh kibang lo hi a cite pen mi in ah mi gina lo, khuamu lo, a pil lo, khit tawh kituak nawn lo, hun tawh kituak nawn lo, outdate ci-in ah hong mu hi. Ahi zongin ah Na khempeuh kibang hi, Christian khempeuh kibang hi hang a cite in pen RC tawh kibang nuam lo leuleu hi. Christian khempeuh kibang hi a cite in pen RC tawh kibang nuam ngiat lo hi. Amau ei tawh kibang nuam lo, a yang ei pen amau tawh kibangsak nuam bek hi. Tua pen i theih ding, ei Catholic pawlpi theih ding thupi ka sak mahmah khat hi. Tua mah Christian Fellowship khawng bangah pen a kibang hi hang ci-in a yang amau ei tawh kibang nuam lo, a yang amau pen ei pen amau tawh kibangsak nuam hi. Tua pen sipuazi hi. Tua leh tuni a masa tua thu kong hon a khit ciangin ah Catholic pawlpi le sanggam Christian dangte bang kibang lo a, bangci bang kibang lo thei, bangci kilamdan a, bang hang kilamdang hiam cih kong sin nono tawm ta, khat ta khat ta nang hih sun a giat ciang kua ciang khawng hi in ah, tua khit ciangin ah tel lo hi zongin, hih sung a kila kha lo hi zongin ah donnopte pai ni. Khatna ah i kibat lohna himhim pen a diakdiak i Kawlgam a dingin ci ni, leitung bup gen kei, Kawlgam Zogam a dingin ah singlamteh ciaptehna hi a khatna i kipatna limlim in ah. Singlamteh ciaptehna pen sanggam Khristiante in ah bang a mu hiam, in bang hang mu, bang hang a bawl hiam cih thu hi. Sanggam Khristiante in ah ei Kawlgam Zogam a Khristiante pen miaro a phian cin a tamzaw pen Evangelical Christian le Reformed Christiante bek hi. A tamzaw pen tua bek hi. Evangelical Christian le Reformed Christiante ahih manin ah Pa Tapa pen zang khol lo uh hi. Tua man amau bang a mu hiam cih leh Pa Tapa piakna pen dawi ngeina, dawi biakna nam khat in mu hi lai, a laite sungah en leng. Tua ciangin ah Catholic vai lua, RC lai vai lua ahih manin ah deih lo uh hi. A nihna ah, a thumna Lai Siangtho sungah singlamteh ciaptehna bawl un cih kigelh lo hi. Unbiblical ci. Lai Siangtho sungah kigelh, Lai Siangtho kituak lo hi ci uh hi. Tua ciangin ah pawlkhatte leuleu in ah laigelh dang en leng pen Topa Jesu mahmah singlamteh ciaptehna bawl ngei kei, nungzuipite zong singlamteh ciaptehna bawl ngei kei ci uh hi. Ahi hang Christian kipat tungin ah Catholic bek hi lo, Orthodox te, tua laitak Anglican, Communion kici Anglican te, tua laitak Methodist mah pen a siarawte, a siampite in Pa Tapa pia hi. Methodist te sungah pen a thuzui mite ci ni, a thuzui mite sungah pen Pa Tapa piak ding pen tha pia in ah, a yang aana kisawl lo in ah freedom a pia nuamte pia thei, kikhak lo, a yang siarawte in ah Pa Tapa piak ding hoih hi ci-in ah Methodist sung bangah pen tha kipia in ah, a kipia lai pungman in ah kihilh hi. Lutheran, tuni dong ciang man ah Lutheran te bangin Pa Tapa pia lai in ah, a diakdiak in ah a siampite in pia hamtang in ah, a yang in ah a thuzui mite le pen amau i freedom ci-in ah, a hih nuamte hih thei, a hih nuamte hih lo thei, a yang hih lo hi ci-in ah tha pia hi. A hih lo taktak pen kuate hiam cih leh, i gensa Evangelical Christian a kici a tamzaw le Reformed Churches a kicite, tuate hi zaw hamtang hi ci. Tua pen i kibat lohna, a diakdiak i khamtung Kawlgam a Christian te le i Catholic Christian kibat lohna hi. Catholic te in bang hang hih hiam ci a tomin gen ni in ah, Catholic te in ah khatna ah Mission Ignatius of Antioch in ah AD 144 in ah hong bawlsak hi ni, Pa Tapa ciaptehna pen. Bang ding bawlsak hiam cih leh Christian te kiciaptehna ngiat ding a kibawl hi. RC hi lo, Christian te kiciaptehna ngiat ding a kibawl hi. Jesu nungzui hi ing na cih pen, na sihna, na pumpi tu nangawn ah a singlamteh lim a puak hi ing ci-in na sihna bawl in ci-in ah, Topa Jesu hong sihna singlamteh pen i pumpi tungah tetti kham nading ngiat a Mission Ignatius hong patsak in ah, tua ciangin ah ei le ei thupha kipiakna ci-in ah, sign of self blessing ci-in ah ei le ei thupha kipiakna in ah hong bawlsak hi. Christian te kiciaptehna zong hi. Tua pen AD 144 in ah kipan in ah, AD 196 ciangin ah pawlpi sungah theologian masa a kituat phial khat ahi Tertullian in ah bang ci hiam cih leh, leitung bup ah Christian khempeuhte in zingsang tho ta leh, nitak lum ta leh, an ne ta leh, an kham ta leh, kisil ta leh, a puan a silh, a puan a khek nangawn ah Pa Tapa pia lo in kuamah om lo hi na ci khin hi. AD 196 kum in ah leitung bup Christian khempeuh, Jesu nungzui khempeuhte in ah Pa Tapa pia lo in ah an ne lo, tui dawn lo a, bangmah sem lo, puan silh, puan laih, puan suah kisil nangawn pen Pa Tapa na pia hi ci-in ah AD 196 kum in ah gen khin hi. Tua pen, tua pan hong kipai in to in ah Pa Tapa cih pen Christian te kiciaptehna, Topa Jesu singlamteh tawh hong sihna pen i pumpi tung mahmah tetti khanna in a kizang, ei zat zia le pawldangte a zat loh zia hi. Pawldangte bang hang hong zang lo hiam ci ni. Pawldangte bang hang hong zang lo hiam cih ciangin ah AD 1500 zang mahmah lai hi. Martin Luther te a pai khin in ah Pa Tapa pen kinak zat mahmah lai in ah, cikmah hun ah Martin Luther in ah Pa Tapa piakna pen deih lo hing ci ngei lo banah, Tuni dong ciang ama paikhiatpih Lutheran ten zang lai in ah, 1600 kizang lai hi. 1700 hun pia khat in zang lai hi. 1800 kizang lai hi. 1900, 1800 khit ci ni, 1800 khit ciangin ah, hih amau pawlpi sung pan, a pawl dang sung panin ah, tawmcik khat a radical zaw deuh, ci ni, a suan zaw deuhte in ah, Pater pa pen hong zang nawn lo, hong kipankhia in ah, a zang, zang lo ding ci lo hi. A zang, amau a zang nuamte in zang thei, a zang nuam lote in zang lo thei ci in ah, 1800 khit ciangin ah, pawlpi nam tampi tak hong kia to ciang tuate in hong zang nawn lo. Today again, Reform te, Reform churches pawlkhatte, Evangelical Christian kei ci lo taka, ei Khamtung khawng bang le, hih ei Khamtung bang a pen a tamzaw pen Baptist pite lo bang pen Evangelical Christian te hi. American Baptist pi pen Reform Church sunga pai in ah, tua lo dangte pen a tamzaw pen AG cih khawng, EBC, CC cihte pawl khempeuh pen Evangelical sung vive a pai a manin ah, ei theih pen Reform Church le Evangelical Christian te bek pen Khamtung ah, Kawlgam ah, ci ni, Khamtung ah kithei hi manin amau na zang lo ci ni, khatna ah. A nihna ah pen Bible, nunglam ah i gen gen sa a tom ding gen ni, i kibat lohna. Bible pen lekhan kim napi in ah, a i Lai Siangtho kibang lo zel hi. Lai Siangtho pen Catholic pawlpi in ah, Lai Siangtho Lui 46, Lai Siangtho Thak 27, a vekpi kawm 73 kici hi. Sanggam Khristian te ne Lai Siangtho Lui 39, a Thak 27 ci manin ah, a vekpi in ah 66 suak hi. Bang hang kilamdang hiam cih thu hi tuma. Bang hang kilamdang hiam cih leh, Jew minamte sung pan piahtana hi. Jew minam i sungah Lai Siangtho pen nam thum na om hi. I theih khinkhen ding ah, nam khat pen Jew te sungah religious fanatic Pharisee kici in ah, a suan zaw Pharisee te, a suan zaw Pharisee nam khat om hi. Tua ciangin ah, a suan zaw khit ciangin ah, a piawh mahmah nam khat hi, Sadducee te le Samaritan te. Tua ciangin ah, Jew minam a dang teng nam thum na om hi. Amaute Lai Siangtho let pen na kibang lo hi. Khatna ah, tua extreme ci ni, a suan zaw Pharisee te in ah Lai Siangtho pen bu 39 na letkhan hi. Lai Siangtho Lui sungah, Lai Siangtho Lui sungah Hebrew lai tawh a om ahi bu 36, bu 39 pen Pharisee te in ah, fanatic Pharisee te na letkhan in ah, a dang peuhmah na letkhan lo hi. Sadducee te le Samaritan a kici mite in ah bu nga bek na letkhan hi. Tua bu nga pen Piancil Lai Siangtho pan a simto leu ciang a ngana ciang hi. Tua pen Sadducee te le Samaritan te letkhan hi. A dang Jew minam khempeuhte le kamsangte leuleu ciangin ah kua bang na letkhan hiam cih leh, Lai Siangtho bu 46 na letkhan hi. Tua bu 46 pen a nunung ciangin ah Jew minamte pen Roma khut sungah kia in ah, Egypt te, Greek te, a gamveng khawngah salin pai kawikawi in ah a kitheh thang uh tak ciangin ah, tua hun ah a pau pen Greek pau ahih manin ah, tua bu 46 pen mihing 72 in ah, ni 72 sung Greek pau in ah bata hong pian in ah, tua bu 46 pen Septuagint kong kici in ah, Jew minam khempeuhte i a zat Lai Siangtho hi in ah, tua pen Topa Jesu hun a, Topa Jesu i a zat Lai Siangtho pen tua bu 46 a pha Lai Siangtho ahi hi. Bu 46 a pha Lai Siangtho pen Topa Jesu hun, nungzuipite hun a kipan a kin a kizang khin hi in ah, tua Lai Siangtho pen Catholic pawlpi in ah, en Lai Siangtho Lui ci in ah kiletkhan in ah, a yang fanatic Pharisee a kici tawmkhat a suan zaw Pharisee te i a let Lai Siangtho bu 36 pen, tu laitak a sanggam Khristian te in ah Lai Siangtho bu, sorry, 39, Lai Siangtho 39, a lui 39 a cih pen Pharisee, a suan zaw Pharisee te a let bu 39 hi. Jew minam khempeuh te a let hi lo. Tua manin ah tua pen i theih ding ah, amau pen religious fanatic, ci tuhun pau extreme Pharisee ci ni, bata i a suan zaw Pharisee te a let bu 39 bek pen, tu laitakin ah sanggam Khristian te a let Lai Siangtho a ci uh, Lai Siangtho a ci uh bu 39 pen tua teng bek hi. A dang teng pen Topa Jesu hun a a kizang Lai Siangtho nangawn teng nangawn pen amau a na zang lo, tua hangin ah amau a 66 Lai Siangtho, ei a 73 a phakna pen tua hang hi ci a tom in ah. Tua khit ciangin ah, tua ciang kitel mate. A lem hia? Ke sok ni mate. Lem ei Topa, lem ei, lem ei. Ok. Tua le a thumna, dena pen Lai Siangtho pen a nihna hi in ah, tua a thumna. a thumna bang pai nuam ka hiam cih leh Catholic cih kammal, Catholic Church cih kammal in. Sanggam Christian te pen AD 1530 in ah Protestant kici in ah, koi sungah kici hiam cih leh nung i gensa Martin Luther in ah Augsburg Confession ci in ah amah i upna tawh kisai Augsburg ah hong tangko ciangin ah AD 1530 in ah Augsburg Confession kici tua sungah ei pen Protestant hi hang ci in ah tua huan lai hong thuhpi in tak ciangin ah Protestant Christian kici hi. Tua Protestant te pen Catholic sansian hi lo zaw in ah Rome a sansian bek hi. Ahi zongin ah tua pen Martin Luther te hun mahmah in ah amau pen Catholic mah kici, Christian mah kici in ah a nunung ciangin ah AD 1600 khit ciangin ah tua a paikhia, Martin Luther te nung pan a paikhia, Calvin te, Zwingli te sung pan a paikhia tampite pen Catholic cih kammal pen zat dingin ah hong thadah ta uh hi. A hiang a laikhak, a laigelhnate uh kizang lai in ah, a hiang duanduan ciancia ci ni, Kawlte pau le duanduan ciancia in ah hong zang nawn lo hi. Tua pan hong pai toto in ah 1979 pawl tak ciangin ah Catholic cih kammal pen non-biblical, Lai Siangtho sungah om lo hi, non-Christian vocabulary, Christian te kammal hi lo hi ci in ah, hih evangelical Christian pawlkhatte le hih Reformed Christian theologian pawlkhatte in ah hong paikhia uh hi. Tua pen 1900 khit ciang hi pan hi, hong pai taktak uh pen. 1900 khit ciang pai taktak pan uh hi. Tua ahih manin ah tua pen bang hang paikhia hiam cih thu hi, Catholic cih pen. Bang hang paikhia hiam cih leh pawlpi sungah Catholic cih a kizat ciangin ah, Catholic cih a kizat ciangin ah, Catholic pawlpi ciangin ah, Catholic Church cih bek in na kizang hi. Tua ahih manin ah Catholic cih a zat nak leh Church cih tawh kizom in, tua Church pen Topa Jesu phuhsa pawlpi hi ci in ah, the Catholic Church pen the Church founded by Christ kici in ah, AD 200, 300, 400 pawl a kigelh to ziahziah ahih manin ah pawlpi kisam lo hi, gupkhiatna na ngah ding pawlpi kisam lo hi, upna bek kisam hi cih tua foundation le Lai Siangtho simawh dang kisam lo hi cih tua thu nih, upna le Lai Siangtho bek hong cih tak ciangin ah Catholic cih kammal a zat ding pen lem nawn lo hi, amau a ding bang hang. Catholic cih pen pawlpi sungah theologian te in ah AD 200, 300, 400, 500 a kiatna Catholic Church cih bek in ah a tawntung ahih manin ah Catholic cih le Church cih pen kizom tawntung ahih manin ah pawlpi le Catholic cih pen kikhen ngei lo ahih manin ah Lai Siangtho le upna bek pawlpi kisam lo a cite in ah Catholic cih pen hong zang thei nawn lo hi, hong buai ta hi. Hong buai tak ciangin ah tua pen non-biblical, Lai Siangtho sungah om kei, Catholic cih kammal Lai Siangtho sungah kigelh kei. A ciang Topa Jesu in ah amau pawlpi pen Catholic pawlpi ci ngei lo hi cih tua thu nih tawh hong man in ah Catholic cih pen hong zang nawn lo in ah, a nunung ciangin ah Church cih pawlpi nangawn pen kisam lo hi cih pen hong paito hi. Tua ciangin ah bang hangin ah ei Catholic te in ah tua le Catholic pawlpi ci tangtang a Catholic pen paksak ci ni, bang hangin ah thupi tak a zang hi hiam cih tawh pha en ni. Catholic i cih pen AD 140 pawl in ah a na kizang khin hi, Catholic cih kammal pen. Nidang in ah ei tu-in ah Christian tampite, ei khamtung Christian te theih loh khat pen bang hiam cih leh, nidang in Topa Jesu nungzuite pen a masa penpen bang kici hiam cih kidong leng kithei lo hi. Germany ah khatvei, Germany, Denmark hi, Denmark khatvei ka pai a leh ei mite tawh kimu in ah tua sungah hih thu hong kidong ngei hi. Tua leh ken bang ci hiam cih leh, Sia San Tu hiam aw khat hi, Tapeh ci hiam aw khat in ah, ei pawl pan a taikhia in bang dong hiam cih leh, Topa aw, Catholic pawlpi pen Jesu phuhsa pawlpi hi lo hi. Jesu phuh pen, Jesu in a pawlpi pen AD 33 in phuh in ah, Catholic pen AD 600 pan hong piang pan hi ci in ah hong gen hi. A hiang amah pen mi gen a za khin hi, amah thei lo kha ding hi. Bang hiam cih leh Catholic cih kammal pen AD 140, 144 in ah kizang khin in ah, a kizat sialsial in, a kizatna khempeuh ah en leng pen Catholic Church, Catholic pawlpi cih bek kizang hi. Mi siangtho Ignatius of Antioch mah in bang na zang hiam cih leh, a laikhakna sungah bang ci hiam cih leh, wherever the bishop appears, let the people be there. Just as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. AD 144. Siadaw pipa omna munah thuzui mite om ding hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu omna munah Catholic pawlpi om hi, ci-in ah siangtak le teltakin na gelh khin hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi cih pen AD 600 kim a piang pan hi cih pen, kihaibawlna zong hi, haina zong hi. In ah, Ei mite pen tua bang kikem laibu ni na kithoh zong mah inah ei mite sung pan inah pastor khat laibu thoh inah a laibu kong sen i a mai content a ket le bang ci hiam cih leh pawlpi tuamtuam teng cin a gelh sung tua sungah Jesu phuhsa pawlpi AD 33, Roman Catholic Church pen AD 600 cin a cit ciat hi. Tua zah dongah laibu pen balai pia a kithoh ngam hi. Ei Pasian nasem pawlkhatte pen bangmah thei lo inah a kitheisak tanghial hi zen hi ve, maizum vet lo. Tua pen kipilsakna hi lo zaw inah i mite simmawhna hi. Zomite bangmah thei kei e, lai zong sim thei kei, at pawh lo um inteh ci-a i mite simmawhna hi. Tua manin ei Zogam bangah i Zomite pen Pasian nasemte inah khuttung lum le bang inah simmawh ta simmawh inah khemsuk khemto i man inah Zogam pen kikhangto thei lo, kizawng den hi. AD 155 kum inah Misiangtho John i nungzui ahi, a secretary pa, nungzuipi John i secretary pa ahi Polycarp hong kithat hi. Polycarp hong kithah tak ciang inah, tua Polycarp hong kithahna mattan sung i et tak ciang inah lai kigelhna bang ci hiam cih leh eite i pa ahi nungzuipi John i sawltak pa, nungzuipi John i luang hawm a tom pa, i pa i Polycarp eite a dingin nungzuipi le kamsang lian pen Catholic pawlpi bupi siarawpi pa, Smyrna khua om eite pa cin na kigelh dimdim mawk hi. AD 155 in our father, apostolic and apostles, the prophet of our times and the great prophet, bishop of the whole Catholic Church inah Polycarp pen na kigelh hi. Smyrna khua i siaraw pa zong ci lo, Catholic pawlpi bupi siaraw pa, Smyrna khua om pa cinah na kigelh citciat hi. AD 155 hi khin hi. Tua ahih maninah Catholic pawlpi inah Catholic hi cihna pen mi Irenaeus pawlpi sungah theologian minthang ahi Irenaeus in AD 240, 300 pawl in bang gen hiam cih leh Topa Jesu inah a pawlpi pen ci, Topa Jesu i pawlpi pen Catholic pawlpi kici hi ci ngiat hi. Tua maninah thuman thutak na theih nop leh Catholic pawlpi sungah na kan kei leh, Jesu phuhsa ahi Catholic pawlpi sungah na kan kei leh mun dangah thuman thutak na mu ngei kei ding hi cinah Irenaeus inah na gelh khin hi. Tua khit cianginah Catholic i zatna i a khiatna tawm khat i theih ka deihna hi. Misiangtho City of Jerusalem a kici Jerusalem khua siarawpi pa i la-atna le Misiangtho Augustine i la-atna thimnu khat kong behlap nuam hi. Catholic Church, Catholic pawlpi cih sanggamte inah, sanggam Christian te inah Catholic cih mahmah pen Christian hi lo hi a ci tanghial ngam hi, pawlkhat ten a lamdan zia pen. Inah a yang kingaihsutna pen tua a cite pen, ko nidangin ko khualam cini a pen numei nupi khat om ngei hi. Tua nupi in piangsual e, um lua in piangsual e. Piangsual inah tanu a neih sunsun pen ka ta hi kei ci a nial mawk ahi ve. A yang hai le ci hiam ci a hai la hi lo. Hai la hi lo napi in a tanu pen en in ka tanu hi kei tang nial mawk hi. Amah sungpa a piak a tanu nangawn pen Topa Jesu up tak ciang pen a thei nawn lo hi mawk ahi ve. A vaisa zia. Tua maninah tun Christian pawlkhatte pen tua tawh kibang mawk ahi ve. Tua tawh kibang inah Catholic pen Christian hi lo hi a ci ngam a, maizum lo taka a gen ngam pastor nangawn om a, ei mite lai sim thei cingteng te napi hangin sim ni e, kan ni e ci lo a, a um i tam mahmah pen i kamsiatna lianpi le i haina a kilahna nam khat hi ei mite sungah. Tua inah Catholic pawlpi cih kammal pen kei bang kizang hiam cih leh Misiangtho Augustine inah AD 390 kum inah Augustine in bang ci hiam cih leh pawlpi sungah upkhial dingah hong kipan Manichaeans a kici mi pawlkhatte a thuhilhna bang gen hiam cih leh Catholic pawlpi ci, the Catholic Church ci, Catholic pawlpi inah Lai Siangtho pen Lai Siangtho hi hong ci lo hen la, hih Lai Siangtho pen thuman thutak hi hong ci lo hi leh kei zong um kei ning. Bang hang hiam cih leh Catholic pawlpi in ci lo leh kuan ci ding hiam ci mawk hi. 390, AD 390. Tua maninah dek a ci pastor pawlkhatte in 600 khit ciangin a Catholic pawlpi piang pan hi cih pen a pil lua a mi a khem maw, ahih kei leh a hai ngiat maw cih pen ngaihsut hi. Tua banah Misiangtho Augustine mah inah The True Religion a kici lai, ama laibu sungah en leng tua ciang bang ci hiam cih leh The Christian religion is called Catholic Church. There is no other church on earth when it comes to Christianity, ci zen ahi ve. Christian biakna pen Catholic pawlpi kici a, hih leitungah Christian a kici Catholic pawlpi lo buang Christian a kici dang bangmah om lo hi. Ama laibu gelhna The True Religion a kici tua laibu sungah na kigelh hi. The Christian religion is called Catholic Church, which is Catholic for all, ci-in ah mi khempeuh te adingin ah gupna a hilh ngiat dingin ah Topa Jesu in ah sawlna a piak ngiat ahi Christian biakna pen Catholic pawlpi kici hi, ci mawk hi. Tua pen AD 390 hi khin. Tua banah Saint Cyril of Jerusalem, Jerusalem khua om Siapipa Cyril in bang na gen hiam cih leh, thuzuite kiangah a genna, amah i catechetical instruction, ahih kei leh catechetical lectures ci-in ah Pasian thu tawh kisai a hilhna lai-ah bang ci hiam cih leh, AD 350 kum in ah bang gen hiam cih leh, khual na zin uh ciangin ah thukhenna inn koi-ah om hiam, ahih kei leh biakinn koi-ah om hiam ci-in zong kei un ci hi. No. Do not look for a church or house of prayer. Thunget inn hi ta leh biakinn cih dan zong ngei kei un. Bang hiam cih leh tuhun ciangin thu upna a man lo mite hi ta leh, gutate le Pasian thupha a gu mite nangawn in amaute kikaihkhopna pen biakinn ci ahih manin, na paipaina uh ah biakinn ahih kei leh thungetna inn ci-in kan kei un la, look for where the Catholic Church is. Catholic biakinn, Catholic pawlpi koi-ah om hiam ci-in zong bek un, ci ngeu mawk hi. Tua pen AD 350, amah i catechetical lectures a kici lai gelhna ah 28, number 28, 28na sungah na kigelh hi. Tua bangin ah Catholic pawlpi i zatna, Catholic cih kammal i zatna le sanggam Khristian te i Catholic cih a deih lohna uh pen a paizia kilamdanna pen tua hang hi. Bang hang deih lo hiam deih kensa, Catholic pen, Catholic cih kammal pen Lai Siangtho sungah a tih ciangin ah Catholic cih kigelh lo hi ci ahi zongin, amau i genna hi ahi zongin ah, Luka Lai Siangtho, Sawltak Lai Siangtho te le a den Ephesian laikhak bang en leng pen Catholic cih kammal i khiatna tawh kidim hi cih pen kimu thei hi. Tua pen Catholic cih kammal, tua le Catholic pawlpi cih tawh kammal i khiatna le i kibat loh zia, i tel zia kibat lohna le amau i hong telkhialh tawntungna hi. Tua a lina ka pai nop pen a tomin, nungkhawng i gengen sa hi, a tomin ah Tonu Maria le mi siangthote cih tua a tomin gen nuam ing. Tonu Maria mi siangthote cih zong pen Khristian sanggamte le ei Catholic te i kilamdanna khat le i kibat theih lohna khat ahi. Catholic identity khat zong hi phial hi. Sanggam Khristian te pai masa ni. Sanggam Khristian te in ah bang hangin ah Tonu Maria le mi siangthote sang thei lo hiam? Khatna, amau i hamsa a sakpi le amau i a bulphuhpi pen Timothy masa a lian 2 a neu 5na sung hi. Tua hi sungah bang ci hiam cih leh, Pasian le mite kikalah palai khat bek om. Tua palai pen Jesu bek hi ci-in na kigelh hi. Nung zong tampi Tonu thu i gen, tampi gen khin, tampi gen khin in ah tua sungah, amau tua bulphuh ahih manin ah Pasian le mi kikalah Jesu lo bang palai kisam nawn kei. Tua manin ah ei a dingin ah palai kisam lo hi cih thu hi. Ahi zongin amau a tel loh khat ah pen bang hiam cih leh, Maria le mi siangthote pen van le lei kikalah gupkhiatna hong pia dinga palai a en a um hi ngei lo. Topa Jesu gupkhiatna hong piak pen mite dingah ngah theih dingah hong huhte bek a en i tel pen amau hong telpih thei mahmah lo hi. Topa Jesu in Pa tawh a kigawm nadinga Pasian le mite kikalah palai khat bek ahi Topa Jesu piak gupkhiatna pen mi khempeuhte in kituak, kilawm kituak tak le picing tak i ngah nadinga hih Maria te, mi siangthote, pe a ding model te, hong huh theite, amaute nuntak ziate en ette, amau zia hong huh thei, khat le khat kihuh cih en tua bek a Topa Jesu piak gupkhiatna pen amau i ngah nading vaihawmpih thei, hong huh thei cih en tua bek a ki-um, a kilamen le amau tawh a kipawl pen amau tua tel zo lo in ah Pasian le mihing kikalah gupkhiatna hong pia Topa Jesu tawh a kibang mun ah hong koihsak pahpah in ah, lamkhat pa gen leng pen ei i ngaihsutna sangah amau, ei in Tonu le mi siangthote i ngaihsutna le i zahtakna sangah amau a sang zaw hong muhsak bilbel leh ciangah a lungdam huai ci ni. Ahi hang na sang lo liangin ah amau pen khengval kha e. Khengval kha hi. Tua hang hi. Tua manin ah Catholic pawlpi in Topa Jesu pen Pasian le mi kikal ah palai khat bek hi a ci bek a kinial dektak lo man lua. Tua banah Topa Jesu mihing hihna tawh mihing suahna hong lakna hangin ah Pasian le mi pen Topa Jesu pumpi suah pum khat suak hi. Topa Jesu bek mah gupkhiatna hong pia thei, Topa Jesu min bek mah pen min siangtho ti pen hi ci a pawlpi in Khristian kipan pa kipan tuni dong ciang hong hilh hi. Ahi hang tua Topa Jesu gupkhiatna pen hong piak gupkhiatna, Pasian dong kilemsakna thupha pen nang le kei in ah a kising taktak i ngah dingin ah i mai-ah a paisa hi. Mi siangthote i mai-ah a paisa hi, mihoih miphate in ah eite huh thei bek tham lo in ah amaute pen eite models of faith, upna ah lam hong lakte, model of morality, kucinte a sei a lampi a ciaite, gamtatna tawh kisai a gamtat le gamtat pha, Pasian deihna nuntakna hih bang hi, Pasian deihna hih bang zia hi ci a a nuntakna tawh hong lakte, tua ciangin ah companions of our journey, vantung i paina lampi ah amaute pen i lawmte cih banga en mu in ah, ai amau bel hong sang muhsak lo liang bilbil zaw i ci a, tua pen a telkhiat in khengval kha zaw hi cih pen i tel ding ka deihna hi. Tua banah ei i muh pen amau pen amau a dihkah rule ci ni, intercession. Amah ei a dang thu hong ngetsak thei, amah ei hong huh thei ci a amah ei a dang thu hong ngetsak thei, amau ngah thupha ei hong hawm kik thei cihna bek in ah amau pen ei pen hong gum kha thei a kici dektak lo hi. Topa Jesu hanga amau ngah thuphate ei hong hawm thei hi cih pen Khristian khempeuhte i up hi. Tua manin ah Maria le mi siangthote le te tawh kisai in ah sang Khristiante le ei sungah i kiban theih lohna pen tuate hang zong hi cih a tom in ah ci ni. Bang hiam cih leh Tonu thute pawl nung in ah tampi pai khe ni manin ah a tom nawn tom nawn in gen suk ni. Nambai ngana, nambai ngana zong nunglam in gen khin. Nambai ngana pen bang hiam cih leh misi sate a ding thungetsakna le thawhkikna. Tua leh gimna neu le gimna neu cih kammal le misi sate thungetsakna le thawhkikna, tua nam thum pen a kizom den hi. Catholic pawlpite in ah gimna neu sungah khate thungetsakna cih pen Lai Siangtho kibulphuh tawntung hi. Ahi hang sanggam Khristian te in ah Lai Siangtho sung om lo hi ci den hi. Piahtana tua hi. Amau pen Lai Siangtho sung om lo hi ci ngiat hi. Ei pen i upna pen Lai Siangtho tawh kisan ciang ngei lo hi kici ngiat hi. Khatna ah Korintu masa a lian 15 a neu 29na sungah Tuiphum nungzuipi Paul, misiangtho Paul in ah Korintu khuamite tungah bang ci hiam cih leh, note hangin ah a sisate a dingin ah tui na kiphumsak uh hiam? Bang hang hiam cih leh thawhkikna ni ciangin ah amaute thawhkik ding na lamet man un ah amaute a dingin tui na kiphumsak uh hi ci mawk hi. Thungetsak bek hi lo. A sisate a dingin ah tui kiphumsak zen ahi ve. A nihna i gengen sa hi. Timote nihna a lian 1 a neu 16 pan 18na sungah misiangtho Paul in ah a si khinsa ama lawm ama tape ahi Onesiphorus a dingin ah thu ngetsak hi. Bangci thungetsak hiam cih leh Topa in ama thukhenna ni ciangin Onesiphorus tungah ama hehpihna tawh hehpihna lianpi hong piaksak hen la nopna hong piaksak ta hen ci hi. Cinopna thukhen ni ciangin ah Onesiphorus in ah samsiatna ngah lo a Topa hehpihna a ngah nangin ah misiangtho Paul in ah a sisa Onesiphorus i kha dingin ah a thungetsakna hi. Tua hi leh hih kammal tengin ah bang phawksak hiam cih leh khatna ah a sisate a ding mi in tui kiphumsak thei a, nihna ah Paul kut ah a sisate a dingin ah thu ngetsak hi leh a si khinsate pen i tel ding nam nih nam thum om hi tengah. Hih sungah i tel ding thu thum om ahi ve, mun thum. Paul i a gen tawh kizui in ah khatna ah sih khit ciangin ah Paul in ah Topa ama thukhenna ni ciangin ah Onesiphorus hehpihna hong piaksak hen ci ahih manin sih khit ciangin ah thukhenna, sih khit ciangin ah thukhenna hi pah hi cih kammal, van maw hell cih kammal pen ngaihsut ei thu hong hi pah hi. Nihna ah thukhenna ni ciangin ci ahih manin ah tua na sih leh thukhenna ni kikal ah mun khat om lai hi, hehpihna hun om lai hi cih pen Paul hong lak hi. Tua ahih manin ah ei Catholic pawlpite in ah i upna ah bang hiam cih leh mi khat a sih ciangin ah private judgment ci in ah nang i na nuntakna sung kituak a thukhenna hell tung ding maw, vantung ding maw, ahih kei leh mawhna siangthosakna gimna neu tung ding maw ci in ah kikhen hi. Sanggam Khristian te in ah na sih khit ciang van maw hell direct ci ahih manin ah hih sungah hih misisate thungetsakna le gimna neu om hi cih pen amau dingah a piang thei lo ngiat hi. Ahi a misiangtho Paul i a genna ah Topa hong pai kik ni ciangin Topa thukhenna ni ciangin Onesiphorus tungah hehpihna hong piaksak ta hen. The day of the Lord, the parousia ci, on the day of the second coming ci. Topa Jesu a nih veina hong pai ciang a cihna hi. Topa Jesu a nih veina hong pai ciangin ah Onesiphorus hehpihna hong piaksak hen ci ahih manin ah, a sih khit leh Topa Jesu hong pai kik kikal in ah Onesiphorus in, Onesiphorus pen hehpihna hun sawm om lai hi. Topa Jesu hehpihna hun sawm om lai hi cih pen Paul in ah telta hong gen hi. Tua manin ah i pawlpi in ah intermediate state kici in ah vantung le hell kikal ah mun khat om, tua pen siangtho sakna mun hi a, tua sungah te pen hehpihna huam, hehpihna in huam lai ahih manin ah tuate in ah thu kingetsak thei cih tua pen i pawlpi upna hi. Mate a lian 2 a neu 25, 26na Topa Jesu in ah thong sung kikhum ciangin ah ci, thong sung kikhum ciangin ah the last penny, liau dan liau sum a veksak a na piak ma dong thong sung pan a suakta kei ding hi ci ahih manin, leitung a nuntak lai i siangtho zawh lohnate tawh kisai in ah i sih khit ciangin ah i kha in ah tawmvei sung thong sung na kikhum ding. A yang in ah tua dan khempeuh dan nguai ci i piak khit ding. I mawhna dan a sin ciangin ah suakta thei lai. Tua man tua pen leitung a mite Christian sanggam nangte le Catholic te hih ta i upna a kiban theih lohna pen na sih khit hang Topa Jesu i nih vei hong pai kik masiah teng pen hehpihna huam sung ei ki-om lai cihna hi. A yang sanggam Christian te upna leitung a na nuntak sung teng bek hehpihna sung om. Na sih khit ciang hehpihna huam in lap nawn lo. Van maw hell a ci kingkeng hi. Tua mun ah i upna pen kibang het lo hi. Tua manin ah amau bang ci, tua manin ah a sisate nang bangmah sem thei ngiat lo. Amau pen amau upna i kei le amau gamtatna kizui in ah Pasian thu na khen ding hi ci hi. I pawlpi in ah amau gamtatna le amau upna tawh kituak a thu khen ding pen a nial le lo. A yang in ah amau gamtatna, amau upna om khin napi in ah siangtho zo nai lote, bang hang vantung a lut ding pen mawhna themkhat zong bang lote hi ding hi ci ahih manin, Sala Lai Siangtho sungte, kamsangpa Isaiah sungah tua ci ahih manin ah, ama mawhna khat tawh a na si hi leh zong mawhna them zong bang lo dingte bek vangam lut ding ci ahih manin ah, tuate pen Misiangtho Paul cih pen ah Topa hehpihna ni om lai. Topa hehpihna ni, Topa a nih veina hong pai kik ma dong pen hehpihna hun hi, pawlpi in ki-um hi tua pen. A yang sanggam Christian ten pen na sih nak le a man van maw hell, tua hangin ah hih thu zong pen amau telhak a sak mahmah thu khat hi. Mawhsakna hi lo zongin ah amau pen telhak sak bang, leitung na sih khit nak le van maw hell, hehpihna hun bei kei a ci. A ei pawlpi upna Christian sanggam dangte sungah zong Orthodox Christian te hi ta leh, Catholic Christian te hi ta leh, hih Minglai Baptist Church pawlkhat te hi ta leh, a upna uh van maw hell hi pah lian lo hi. Hehpihna om lai hi. Tua hehpihna sungah om lai khempeuh ki-uk thei hi cih upna a neih ihna pen i theih ding ka deihna hi. Tua in ah tua pen gimna neu cih, Missa Caelia thungetsak le thawhkikna, tua thum pen a kiton hi. A yang tua thum pen thawhkik zia, thawhkikna zia i upna tawh kizui in ah, misisate misihna zia i upna kibang nawn lo hi. I telna kibang nawn lo. Amau thawhkik pen na sih ciang direct van maw hell ci. Catholic pawlpi in ah i sih tak ciangin ah vangam a tung pah om, hell a tung pah zong om thei. A yang tua hi lo a hehpihna huam a om lo, a om lai zong ki-om thei, om hi cih pen pawlpi in ah upna lianpi na nei hi. Theihna zong na nei hi. Tua hangin ah tua sungah thawhkikna zia i telna tawh kizui in ah, gimna neu, kha ding thungetsakna cih i telna zia le i upna zia, i san zia a kibang nawn lo hi cih i tel ding ka deihna hi. Tua in ah tu-in tua khit ciangin ah a ngana a gukna bang hiam cih leh siampi cih kammal pai nuam ing. A banbanin paisuk mengmeng ni in ah, siampi cih kammal. Siampi cih kammal pen Catholic pawlpi, Orthodox te hi ta leh, Anglican te hi ta leh, Presbyterian Church te hi ta leh, tampi takte ah a kizang kammal ahi hi. Catholic pawlpi in siampi pen kisam hi ci ngiat hi. Sanggam Khristian te pen siampi kisam lo hi ci ngiat hi. Catholic pawlpi in siampite pen za kipia hi ci ngiat hi. A yang sanggam Khristian te siampi kisam lo hi a ci hangin ah sanggam Khristian te in ah Topa Jesu na upna le pen siampi nam nei man nang siampi hi te ci ngiat hi. Kiban lohna ka cihna hi. Catholic pawlpi in ah siampite pen biakpiakna a pia ding, mipite a ding le, mipite a ding hi ta leh, ama a ding hi ta leh, biakpiakna a pia ding ngiat hi ci hi. Sanggam Khristian te in ah biakpiakna pen amau phatna, Lai Siangtho simna, thungetna pen biakpiakna hi. Tua manin ah a tuam vivel a khuamul le lenggahzu biakpiakna kisam nawn lo hi. Khuamul le lenggahzu pen nekkhawm hi ci-in ah ngaihsun hi. Tua pen i tel zia a kibat lohna ka gen nopna hi. Tua manin ah sanggam Khristian te in ah Peter masa a lian 2 a neu 9 bulphuh in ah mi khempeuh siampi gui suak kihel hi hang ci ahih manin, Mi khempeuh siampi hi cih leng kei manin ah a tuam bel ah siampi za a ngah siampi kisam nawn lo hi. Tua manin ah siampi kisam lo hi a ci hi ni dangin. Ahi zongin ah tuhun ah i tel ding khat om hi. Tuhun ciangin ah amau tua ci nawn lo. Amau zong tua ci nawn lo in ah bang ci hiam cih leh amau zong tun siampi za pia e tun. Siampi za mawkmawk pia lo in ah numeite le pasalte le siadaw za hong pia ta hi. Kawlpi Tedim Khamtung ah zong tun ah amau siampi za mah ci-in ah ordination mah siampi suahna za piakna mah ci-in ah pawi lianpi teng bawl in ah siampi mah kipia hi. Tuhun ciangin ah ahi zongin ah siampi kisam lo hi mah ci veve lai hi. Tua manin ah kei ka muhna le a bang hiam cih leh kamsatna lianpi nei hi amau. Bang kamsatna nei hiam cih leh siampi kisapna pen thei. Siampi pen kisamsa ahih manin ah siampi za a pia hi amau le amau zong. Siampi kisamsa ahih manin ah reverend cih pen amau siampi za pia la ngaihsun ahih manin ah a kipia hi. Ahi hang siampi nasep tel lo ahih manin ah siampi a cih pen bang na sem taktakte siampi kici hiam cih tel lo ahih manin ah amau siampi kisam lo hi a na ci keng uh hi in ah a taktak a pen a nasep tampi uh pen siampi nasep a semte na hi gige uh hi. Bang piatana om hiam? Piatana bang hiam cih leh khatna a dada ei mi gen ni. Ei mi sung bang a pen siampi cih khanglui lai-a siampite nangawn a thei lo. Khanglui lai-a dawi siampite nangawn in bang ci sem cih a thei lo. Siampi cih pen a kammal a za in ah a yang siampite pen kuate hiam cih a thei lo. Hon pia kei om in ah khatvei khangno tengteng khat ah sanggam Khristian sung pan ah hong kihel tangval no nih khawng om hi. Amau pen zong teiteng in ah teka tua sang naupang in ah siampi thu tawh kisai in ah lawmte hong dot pen amau zong dong in ah bang ci hiam cih leh amau ngaihsun ah siampi a cih nak leh pen zi nei lo, tua ciang khatna, nihna puantual silh tua bek a mu mawk hi. Zi nei lo puantual silh tua pen siampi a mu ziau a dang siampi nasep a dang thei nawn lo lian mawk hi. Tua pen a vaisah mahmah khat sanggam Khristian ten ah siampi deih lo a cihcih uh pen a deih lo hi ken, deih cih tak a deih hi amau pen. Amau mahmah zong siampi suak nuam hi. A yang siampi cih tel lo kilkeng hi. Ei pau ah siampi cih pen tel lo bang hang, i pu i pate hon la siampi a cih la amau mu ngei lo, la thei ngei lo. Tua hang hi. Bang piatana om hiam? Sanggam Khristian ten ah Catholic pawlpi ten siampi cihcih pen amau bang telsak hiam cih leh Aaron siampi gui ang telsak den hi. Tua piatana lian pen hi. A yang ei Catholic pawlpi ten siampi gui pen Melchizedek siampi gui hi cih pen amau tu dong tel thei lo hi. Aaron siampi gui le Melchizedek siampi gui a kilaban lohna pen tu dong tel thei lo hi. Tua piatana hi khatna. Tua manin ah en siampi cih ciang amau pen Aaron siampi gui, Lai Siangtho lui sungah siampi kisam lo hi a cih tawh bulphuh den ahih manin ah Lai Siangtho lui sungah siampi pen Aaron siampi gui, Levi gui, Levi suan le khakte ahih manin ah amau tua tawh na mu pahpah ahih manin ah siampi pen deih lo ngiat hi. Bang hang? Amau Catholic te siampi cih pen Aaron siampi ciang bek na mu in ah Melchizedek siampi gui a mu thei lo, tel thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Melchizedek siampi cih pen mun tampi a pha lo, Lai Siangtho sungah mun thum mun li khawng le Hebrew laikhak sung bek a pha hi. Tua ahih manin ah amau tua pen na tel thei lo hi. A nihna ah dih i gensa, ei khamtung nangawn ah Zo ngeina a i siampite i nasep zia nangawn thei lo ahih manin ah siampi nasep pen tel kingkeng lo hi. A thumna ah Lai Siangtho lui sungah siampi gui paizia le Lai Siangtho thakah siampi gui paizia pen tel thei nai mahmah lo hi. A lina ah pen bang hiam cih leh dih i gensa hi. Amau siampi nasep semsem napi in siampi nial kingkeng bilbel hi. Kamsiatna ci ni. Bang hang hiam? Siampi kisam lo ci hi napi in ah amau bang hangin ah mi khempeuh siampi ci hi napi in bang hangin ah amau mahmah in bang hangin ah a pasal in a zi tuiphum lo thei, bang hangin ah a zi in a pasal tuiphum lo thei, tuiphum sa khat a nang khat bang hang tuiphum thei lo thei, nekkhawm a bawl ding ciang a bangin ah reverend te bekin nekkhawm bawl thei, bang hangin ah tun ciangin ah nekkhawm a bawl ding pen ordain ngah kul hi ci-in ah bang hangin ah za pia thei. Tuate pen siampi nasep, siampi zate hi. Tua ahih manin ah mi si vui ding nangawn pen reverend te bekin vui thei, pastor mawkmawkte vui thei lo a ci pawlpi zong om lai hi. Tua hi leh bang hangin ah amau siampi kisam lo ci thei? Tuate pen siampi nasep hi gige hi. Siampi hi tuate. Siampi nasep hi. Bang hang amau mi thupha pia thei? Pastor tampi takte, evangelist a kici tampi takte in ah siampi kisam lo hi, siampi hun bei ta hi ci a bang hang mi thupha pia thei? Lai Siangtho sungah siampite le nu le pa bekin, nu le pa in a tate thupha pia hi. Tua lo mipi thupha pia ding pen siampite bek ci hi. Siampi lo kamsang neih kineih mawkmawk khawng in ah mipi thupha piak khuan nei lo Lai Siangtho sungah. Tua leh bang in ah evangelist a kicite in, pastor a kici mawkmawkte mipi thupha pia thei. Siampi nasep hi tua pen. Siampi hi kisam lo a cih leh a zi a ta bek aman thupha pia thei. A zi zong pha lo lai hi. A tate bek amah thupha piak thei. Mi khut tunga, a lu tunga khut nga thupha a piak ding pen a tate bek ding hi Lai Siangtho a za in ah. A in amah mipi tungah khut lamto a thupha pia leh amah pen siampi nasep a sem hi. Siampite nasep hi tua pen. Tua manin Lai Siangtho sungah siampite thupha piak zia ding nangawn na kigelh hi. Tua manin amau a tel lo pen i gensa. Siampi nasep nangawn tel lo in ah, semsem napi in tel lo ahih manin ah siampi kisam lo hi a ci hi. Tua manin ah khatvei ka gen ngei khat om hi. Ka sanggam Naihuaite uh khat pen a zi pen RC hi in ah, a pasal pen pawl dang hi. Yangon a mi gen kei ni bekin gen dan in ah Yangon ah khatvei ei mi doctor khat i pawlpi ah va kikhawm hi. Amah nekkhawm bawl a ve tua ni pen. Nekkhawm bawl ahih manin ah a ta pen kum 4 khawng a ta, a pha a ta pen tuisawpna ngah kha, pawlpi sungah tuisawpna ngah ahih manin ah tua nekkhawm ni ciangin ah baptism a ngahte bekin ah hih nekkhawm a kil thei ding ci ahih manin ah tua a zi in zong zuzu tata tak tawh a nau in tua nekkhawm duh ahih ciang na pia ziau ahi ve. A nau in nekkhawm duh ahih ciang pia ziau ve. Tua tak ciangin ah a pasal la heh, tua ni a kikhawm, biakinn sung a kikhawm a pawl dang pih teng la heh mawk ahi ve. Tua ciangin ah tua nupa pen kitawng hi na tun ciang bang hang? A pasal in a zi kiang bang ci, bang hang i nau tawh i nekkhawm pia na hiam ci hi. A zi in bang ci nawn, amah nong tui kiphum khin baptism ngah khin hi ven ci hi ve. Tua ci tak ciangin ah sanggampa pen lungkim thei lo, khuapipa lungkim thei lo hi. A yang a mihing nu i ci zong man hi. Bang hang? Naupangte na thei lo ding a ci lopi a tangkopa in ah tuiphum nai lote ne lo ding bek ci mawk ahih tak ciang a, baptism ngah kha lote ne lo ding ci bek ahih ciang a nau baptism ngah khin ahih ciang ne thei lo hi mawk ahi ve. Tua hi leh ka gen bang hiam cih leh siampi kisam lo hi a cite in ah tua nekkhawm pen bang hang amau bawl lo hiam? Dothuai hi tua pen. Bang hang amau bawl pah lo? Bang hang a bawl ding a reverend ngah kisam? Bang hang a bawl ding a siampi zah ngah ding mi ci-in ah ordination ngah ding bang hang kisam sese? Bang hang reverend te bekin tua reverend ngahte bek tua nekkhawm bawl thei? Reverend te bekin bang hang kitenna pia thei? Reverend te bek hang misi vui thei? Reverend te bekin bang hang in ah na sem thei tuate? Amau mi khempeuh siampi cih bek bang hang amau tuiphum pah lo thei? Reverend te bekin bang hang tuiphum thei? Tuate pen taktak ah amau kutai in ah siampi kisam mahmah hi lam pen a lungsim un siampi zi kammal a san thei lo hang a tak ua pen a semsemte ahih manin ah, amau nek an nangawn buh ahi a vam ahi a a thei lote ahih manin ah a hehpih mahmah hi cih pen i tel ding thupi sa hi. Kona ci lo in ah theih lohna pen mipi lo haisak tanghial mah hi. Tua banah tu-in ah amau nidang a puantual silhte pen siampi, khanglui lai-a siampi ci a hong koko hi napi in ah puantual mah a dong silh ei a sang zaw, a gol zaw, ei a sang a sau zaw. Tua ciang a stu zaw ei a sang a gol zaw, a sau zaw. Puantual zaw dang amah a vom silh tu zaw a kang mah hong silh in ah khatvei bang pen Kawlpi bang a pen RC phungzi, RC siampi a, pawl dangte a, pastor te a cih a kitel nawn lo nangawn in ah tu-in ah amau zaw ei a bangbang sem ding tua pen amau a ding a khantohna ahih manin ah nidang a bangmah a theih loh uh kawmkal pan ah tu-in ah khuang mu ahih manin ah pen bangbang a le ei Zomite sungah sanggam Khristian te sungah mitkeuh ci ni, uino mitkeuh dan a a mit hong keuh thei ta ahih manin ah a lungdam huai leh ei a ding kipahhuai ci ni, ci ding hi. Tua pen siampi tawh kisai a a tom a i genna hi. In ah a li, a guk, a sagihna ah bang hiam cih leh a sagihna i genna pen milim tawh kisai. Milim, zotuh, sentuh, datpung cihte. Pawl dangte in ah a tomin gen zen hi, pawl dangte in ah tua pen idolatry ci ni. Dawi biakna in ngaihsun hi. Milim biakna in ngaihsun ngiat hi. Catholic pawlpi in ah tuate pen imagination ci ni. Pasian i bangci a huh a, Pasian i bangci hong hehpih a, hih mi siangthote bangci nuntak a, cih i lungsim pen Pasian tawh i kigawm theihna in ah visual help ci ni. I mit a i muh ciangin ah Pasian i muh theih loh Pasian tawh i kizopna hong picingsak dingah a kizang bek hi. Milim cihte, lim cihte pen a kibia hi lo. Ahi hang tua na muh ciangin amau gamtat ziate na mitkha mu thei ding, amau hehpihna piak ciang mitkha mu thei ding cih i visual ci leh i mit a i muhna tawh hong huh ding a a kizang hi. Bang hang hiam cih leh mitmuhna pen i lungsim sungah teng hi. I zakna sangin ah i muh, i mit a i muh pen i lungsim sungah teng zaw hi. Tua ahih manin ah nupi naupai khawng pen gan gawh sa gawh khawng, misi khawng ki-ensak nuam lo hi. Bang hang, sisan luang ahih ciang a, a lungsim ah tengteng in tua pen a nau in dammawh thei. Ahih manin ah nupi naupai khawng pen sa gawh zeizai khawng, sisan luang zeizai khawng ki-ensak nuam lo hi. Tua bangin ah tu ciangin ah media te bang en leng pen, misi ciang hoih lote la pen, video bang Facebook khawng en leng pen, mi muh pakpak lo la sia le na, a mu dingte pen kum cingsa hi le kimu thei ci nang bawlsak hi. Tua pen bang hang, na muhna hang a na lungsim sungah teng, na muhna hang a na lungsim tuate vei na hih manin ah tua pen hoih lo lamin om kha leh cihna in ah media te nang khaktansak hi, Facebook khawng bangah. Ahi zongin ah a hoihna om hi. Tua manin ah mi siangthote limte, datpongte na muh tak ciangin ah, aw, amau hih banga Pasian a hih banga na nungta, hih minu Pasian a na nungta ci-in ah i model te manin ah amau i lim, amau i sun a i bawl pen, ei a i mai a paisate i lim en tua in ah visual imagination, visual help ci ni, mitmuh a Pasian tawh i kizop theih nang a i mitmuh a huh dingte kizang hi. Ahi a amau tua pen lekhal lo hi, nidangin, nidangin ka cihna hi. Tua manin ah sanggam Khristian te in ah singlamteh a zat uh ciangin ah Topa Jesu lim pang hi lo in ah zuzu singlamteh lim bek zang ding hi. Ahi zongin ah, i gensa mah bangin ah, tua zong kilamdanna pi khat hi. Tua manin ah amau milim bia ciang koko hi. Ahi hang a lungdam huai thuam leuleu hi, kei muhna. Kei muhna zong hi lo in ah a piang thu ci ni, a piang thu. A lungdam huai mahmah thu om hi, Khristian te, sanggam Khristian te sungah. Sanggam Khristian te in ah tu ciangin ah Topa Jesu lim nangawn hong bawl ta hi amau mah in. Tua pen lungdam huai mahmah hi. Amau zah ei ang tu khu ei ci a ko ding dektak lo. Hoih ei, hoih ei ci a, Father Kam Au Kem bang in ah hoih ei ci a lungdampih ding hi. Bang hang, amau zaw hai nawn lo cihna hi, nidang lawm. Nidang lai bang lawm na mah hai nawn lo cihna hi. Nidang amau tun Topa Jesu lim bang bawl in ah datpong nangawn pen, Topa Jesu datpong bang pen Protestant image of Jesus Christ ci nangawn hong piang ta hi. Protestant te bawl Topa Jesu lim ci nangawn piang ta hi ve tu in ah, sai mahmah hi. Bang hang, Topa Jesu pen en leu cin pen pulpit ah dingsak ding hi in ah, tua pulpit sing tawh kibawl ding hi in ah, hong nui hiuhiau pian ding ahi ve, a tamzaw pen. A samsau ding, a samsan pian ding. A tamzaw tua pen Protestant image of Jesus Christ kici. Sanggam Khristian ten amau Topa Jesu lim amau i bawl hi, ei bawl hi lo hi. Catholic ten amau deih kibawlsak hi lo, amau deih amau bawl hi. Tua manin ah tua zong nidang in ah, 1993, 95 ciangciang bang pen, Khamtung kam ah en lang bang, en bang bang pen, sanggam Khristian te inn bang ah pen Topa Jesu lim cih khawng, mi siangthote gen lo, Topa Jesu lim nangawn pen a suak nuam ngiat lo hi. Ahi hang, tu in ciang pawlkhatte inn en leu cin pen, RC inn a, pawldangte inn a ci, a kitel lo nawn lo zah dong in ah Topa Jesu limte hong piang hi. Tua banah tun a lungdam huai kai khat Khamtung khawng ah bang om lai hiam cih leh, bawngbuk nangawn nei ta hi tun. Lungdam huai Christmas a nai maw. Bawngbuk lim, tuuno lim, Joseph lim, Maria lim, innkuan siangtho lim khawng zong amau hong bawl ta hi ve. Nung diak in ah Facebook khat in, ei zong RC te i koko leh, RC te mah kibangmang ta hi ci a khat om hi. Facebook ah en leu cin. Tua ciang amau zong pen tun a mian tom khat a muhna keuh semsem ta in ah, lungdam huai in ah, ha, thapiak deih hi thei leh pen, sum neite bang a deih uh leh pen na lu leu cin. Saint Joseph innkuan siangtho lim bang na lu leu cin pen nuam mahmah ding hi. Cinopna ah, nidang a a muhna uh leh tua a muhna mah kikhel ta hi, lungdam huai hi. Tua manin ah zah ko ding ci a, simmawh a nop a ko, ko ang tu khu teh ci hi lo zaw in ah, okay, amau zong tun hong tel ta hi ciang panpih ni ci, i panpih theihna om leh panpih ding pen thupi zaw lai hi. Tua pen nidang hun hi. Nidang in ah singlamteh, ei Catholic pawlpi in ah singlamteh i phuh ciangin ah, i singlamtehte pen nidang in ah galkap kumpi uh lang kilakkhehsak hi. Hong kibawhkhiatsak hi. Ahi hang sanda kipia lo, kumpi kitawl lo, kilangpan lo hi. Ahi hang khat le khat khawng en leu cin pen, singlamteh bot kha ding ci peuhmah leh pen, khuazang in ah sanda a pia in ah, hi mahmah lo hi. Tua singlamteh pen mihing bawl le le ven. A tung a Topa Jesu lim nangawn a tuang hi bek lo. Zuzu singlamteh khat le tamate na bawlsak khat a kilakkheh tak ciangin ah, tua zah sanda pia, antang a kumpi sanda pia, tua pen biakna hi. Tua pen pahtawina hi nawn lo, tua pen takeh biakna hi. Bang hang, biakna cih pen na nuntakna khempeuh phum a, na ngaihsutna khempeuh phum a, na hun pia a, na pai pia a, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh, na hatna khempeuh na piak pen biakna taktak hi. Tua manin ah amau pen lim le mel, lim deih kei uh a ciangin ah, singlamteh kiphuhsa khat a kilakkhia ding ciang tua zah dong ah a sang ngai khan a sanda piak ngam pen a bia taktak hi bilbel hi. Ei hang ei pawlpi pen, en pen zahtak ciang a kizahtak in ah, bia sam lo buang, Pasian thupha, Pasian in Ei pen hong kem mahmah i cianga zahtak bawl ciang bek zahtak bawl ahih maninah ei pen tua zah donginah kipoi gamtat sam lo i ci pen a lungdam huai hi. Inah Pasian RC te i pil man lo, Kha Siangtho hong kep man bek hi. RC te pil man le pawlkhatte sanda a pia a, a kitomta lo zong ki-om ding hi. A yang Kha Siangtho in na sem na kuamah tua banga a poi gamtat lua ki-om buang lo i ci pen Pasian tawh i lungdam kohkoh ding lo buang, ei pilna hang hi lo i ci pen thei ding thupi sang. Tua pen lim tawh kisai hi. Tua maninah tu in cianginah khanglui lai ci ni, 1990 kim ciangciang, kum 2000 ciangciang nauh sung peh ci ni, lim nangawn a zat lo hang, hong koko hang. Tu in ciang amau zong lim zang ta, lim ciah datpong bek hi nawn lo, Topa Jesu lim ciah datpong bek hi nawn lo. Bawngbukte, bang bawngbuk bawl, lim hi ven. Topa Jesu sawhna a mat ciah bek a kibawl hi ven, lim hi ven tuate. Singlamteh pen Topa Jesu lim ciah, singlamteh ciah Topa Jesu na suan singlamteh pen lim mah hi ven. Tua nak bawl, khut tua na bawl, singlamteh Topa hong sung si lopi. Ai i bekhumte tua suang veva lai. I pulpit-te i a nung penpen ah a galang thei a suang lai. I pulpit-te tung mahmah, i pulpit mahmah pen a nuai a leng pen i pastor pa a tunga dingin milim bek kei a cici pa i dinna mahmah a leng ci pen a mai-ah singlamteh lim man a kisuai veva veve hi. Lungdam huai hi tua zong pen. Bangbang le a lungdam huai hi. A leng ci a pulpit-te a leng ci pen singlamteh lim man a tuang veva lel ding hi. Tua zong a pulpit tung nangawn a zang pen amau bang hanga lim thupi lo. Bang hang ci thei hiam, tuhun ciang amau zong ci thei nawn lo pia, phial ta hi. A kam un a ci hang a takin ci thei nawn lo hi ci pen i theih ding thupi ka sakna hi. A nunungah, ci ni kiang sau kha vak inah, a nunungah Sacramentu. Sacramentu tawm pai ni, Sacramentu sungah ei Catholic pawlpi inah Sacramentu sagih kinei hi. Tua sagih kinei inah sanggam Khristiante i sungah pen pungmana pen a tamzaw pen thum om hi. Bangteng om hiam cih leh tuiphumna ci baptism tawh, nekkhawm ci inah en Siangtho Pumpi ci nekkhawm Eucharist tawh, amau ministry ci inah en ordination ci inah amau i sungah thum a tomin kileng BEM kici, BEM, baptism, Eucharist, ministry kici hi. Tua pen a dekdek i Kawlgam sung bangah sanggam Khristiante inah a dekdek a hi Kawlgam Khristiante ei sungah a om hi. Ai Orthodox, Anglican cihte tawh pen kibang lo hi. Tua maninah amau thum nei, en pen sagih nei. Amau pen marriage pen Sacramentu ci lo, a yang pastor te mah le thai de maninah Sacramentu tata mah a tel uh hi. Ahi zonginah amau ci nuam lo bek hi. Tua maninah amau pen tuiphum tawh, nekkhawm tawh, ministry ci inah Pasian nasep tawh tua nam thum pen Sacramentu letkhan uh hi. A mipite in a tel kei zonginah pastor ciangciang in tel buang ding hi. Tua maninah amau thum nei, en sagih kinei hi. A yang sagih kinei ka cih hanginah i tel zia kibang lo hi. Tua cianginah Sacramentu sungah de i gen marriage pen pastor te mah marriage pia hi, huh hi. Existing marriage inah kitenna pia uh hi. Bang hang a nu in pia lo, bang hang a pa in pia lo, bang hang pastor te reverend te piasak ci ngaihsun le pen ngaihsut ding tampi om hi. Tua zong Sacramentu nam khat mah i kingaihsun thei hi. Tua cianginah Sathau Siangtho nilhna, cinah Sathau Siangtho nilhna. Denah ka pu, ka pa, ka nu i a u, ka nu i a u pen Kawlpi ah paisuk inah a ci hong sa inah a ci hong na gawp hi. A ci hong nat tak cianginah hih thusuak ngah theite le thugen theite nupi pawlkhat na pai inah ka pu pen cisa lua kisa gim a si dektak pen Sathau Siangtho na nilh inah tua Sathau Siangtho pen bang hiam cih leh ong si na pum zu dei menah a cisa pen vandawn a kah a tua na hong sihsuah dektak hi. Kawlpi hih zahtak khulum lawmpa cisa hi lai. Nang ong si pum zut lai. A si lo hampha. A si lo hampha tua bena sam. Tua tak cianginah zato tun man sam. Hong dam kik cianginah heh lua i maninah RC hong lut ai ve. RC hong lut inah RC kivui inah Suangpi Topa Father Nana inah tui sawpsak, Father Nana inah a hong vuisak hi hong sih cianginah. Ka cinopna bang hiam cih leh Sathau Siangtho nilhna pen Sacramentu kici amau nei lo cinapi in deih lo cinapi inah amau zong pen a ut ut a a zang hi. A ut peuh in zang. A siate a zang om, a zang lo om. A siate le zang lo bang thuhite sum a thusuak ngahte a zang om, a zang lo om. Thungen theite a zang ut banga zang lel hi. Tua zong nei lo ci thei lo, deih lo ci thei lo ve amau. Bang zang ahih ciang. A yang eite le banga tel lo ci ni. Ci banginah amau Sacramentu thum. A ciangah Sacramentu a san nop lo uh ahi. Kitenna le Sathau Siangtho nilhna nei hi. A yanginah mawhsutna pen nei lo hi. A yang mawhsutna nei lo hanginah tunai ciangah kemte en leng tukum lo om kei inah. Nung kom a kemte en leng ci pen tunah amau mupi tunga mawhsutna cihte. Khuaksian suah cianginah mawhsutna cihte. A ciang camp kibawl in a, dang bang in a, camp kibawl ciang in a, suang tungah mawhsutna, a mawhna khempeuh suang tum tungah gen hi zongin, a mawhna khempeuh pen singkung bulpi tungah gen hi zongin a, tua bang in a, khukdin a mawhsutsak pastor tampi tak om ta hi. Cih na hi mawhsutna zaw pen thupi sa hi cih pen kitel thei hi. A yang in a, ei tel zia le amau tel kibang nai lo. Ei sa zia le amau sin kibang nai lo ciang bek hi cih pen tel ding ka deihna hi. Tua na hi sacramentu sung pan in a, a kibang lo amau neih loh thu khat i gen nuam tua pen mawhsutna hi. Mawhsutna. Hih mawhsutna tawh kisai in a, nunglam khawng i gen ngei hiam thei khang in a, mawhsutna pen sanggam Khristian te in a Pasian bek in mawh maisak thei hi. Tua manin a mi le mi mawh kimaisak thei lo hi a ci kingkeng hi. A yang, amau piahtana khat nei hi tua. Tua piahtana ngahsun leu cin pen, ngahsun thei le a mai zong mahmah ding hi bilbel hi. A yang lawmte pau le ngahsun thei le a na mah hi ciang tena la khat om e. Ngahsun thei lo ciang na sa lo zum lo ve. A ngahsun thei le zum mahmah ding hi. Pasian bek in mawhna maisak thei hi a cih pen, a masa pen a man hi. A yang nihna, Pasian bek in mawhna maisak thei hi cih pen, a nihna a man lo hi, bang hang? Topa Jesu mahmah in, note khat le khat na mawhna hong kimaisak un ci hi ve. Tua cih nungsang, a masa penpen ka cihna hi, tua manin a, mawhna maisakna cih pen, maisak zia a thupi hi. Maisak zia. Khatna ah Catholic pawlpi upna kem masa ni. Ei Catholic pawlpite in a mawhsutna neihna, mawh maisak neihna pen Topa Jesu in a, a nungzuipite tungah John a lian 20, a neu 21 pan 23na sungah a nungzuipite tungtawn a mawh maisakna a piak pen en za, siampi za piakna sungah pawlpi in tua mawh maisakna nei hi cih i up manin a mawhsutna a nei hi hang. A yang, tua i gen ma in a, hih mawhsutna tawh kisai a, mawh maizia nam thum ka gen nuam masa hi, mawh maizia nam thum. Sanggamte in a tel pen mawh maizia nam khat bek hi. A yang mawh maizia nam thum om hi cih pen i theih ding thupi hi. Khatna Pasian maisak mawhna pen Pasian in direct a maisak theih mi om mah hi. A nihna ah, nang le kei kikal a mawhna, ei le ei kimaisak ding mawhna nam khat om hi, mawh maina. A thumna, nang le kei kikal a hi lo mawhna hong maisak ding mi om hi. Khatna, Topa Jesu in a, Mate Lai Siangtho a lian 28, neu 22. Mate a lian 6, a neu 45, 45. Luka a lian 17, a neu 34. Efesa laikhak a lian 4, neu 31, 32 cih khen leh mun khempeuhte ah bang ci, nang tungah hong kimawhte na maisak in ci hi. A yang tua a kibang lo, ka ciang na ngai lai ciang a kibang lo thu nih om hi. Bang ci hiam cih leh, nang tungah hong kimawhte na maisak in. Mite mawhna na maisak leh na mawhna mai ding hi, ci, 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 ci. Nang tungah hong kimawhna na maisak leh nang na mawhna mai ding hi pong mawk ahi ve. A yang, nang tungah hong kimawhte na maisak kei leh na mawhna mai lo ding hi kingkeng ahi ve khat ah. Mawh maisak zia nam khat. Tua manin a, na zi nang tungah hong mawh, na u na naute nang tungah hong mawh leh nang na maisak kul. Bang hang, na maisak ciang nang na mawhna mai pan ding hi zen ahi ve Lai Siangtho sungah. Tua nam khat om hi. Tua pen ei Khristian khempeuhte i vaipuak ngiat, nisim a i vaipuak ngiat hi, i nasep ngiat ding, i nuntakpih ngiat ding hi khatna. Tua manin a tua, na zi na maisak nading, na ta na maisak nading, na sanggamte na maisak nading, na lawmte na maisak, nang tungah hong mawhte na maisak nading in a, power kici ni. Pasian vangliatna kisam lo, Kha Siangtho zong kisam bek lo hi. Khatna. Tua ahih manin a Lai Siangtho sung en leng, Mate lian 18, neu 22. Mate lian 6, neu 14, 15. Luka lian 17, neu 3 pan 4. Efesa laikhak lian 4, neu 31, 32 cihte le mun tampi om hi. Tuate en leng pen, nungzuipi Peter in a Topa Jesu kiangah, Topa aw, ka sanggampa in kei tungah hong mawh leh sagih vei dong maisak ding ka hiam, ci-in dong hi vial hi. Topa Jesu in a sagih vei kong ci kei, 70, sagih vei mun sawm, mun 70 vei kong ci hi, ci hi. Tua banah Topa Jesu in a vantung thukhenna hong ngetsakna ah, kei tungah hong mawhte ka maisak mah bangin ka mawhna hong maisak in, ci-in a thu hong ngensak hi. Tua pen khatna ah private le personal. Nang tungah hong mawhte pen na maisakte pen nang tavuan, Khristian tavuan. Na maisak kei leh na mawhna mai lo hi zaw lai ve piahtana pen. Tua na maisak ding Kha Siangtho la kisam lo, vangliatna la kisam lo, zathu aana la kisam lo, tavuan piakna la kisam lo, siampi za la kisam lo, bangmah kisam lo. Na maisak ding nang tavuan hi kingkeng ahi ve. Bang hang, nang tungah hong kimawhna i ciang nang tavuan, nang vaipuak, nang thu kingkeng e. Ahi hang, maisak in, tua leh na mawhna mai ding hi ci khatna. A nihna mawh maisak zia. Topa Jesu hong piak mawhna maisakna vive hi napi in ah maisak zia kibang lo hi. A nihna pen mi mawhna. Hi leh gen Johan Lai Siangtho a lian 20 a neu 2, 1, 2, 3na bang ci Topa Jesu in, Kha Siangtho na sang un. Mi khat peuh i mawhna na maisak uh leh tua mi mawhna a mai hi ding a, na maisak kei uh leh tua mi mawhna a mai lo hi ding hi, ci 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 a rei ve. Dena le kibang nawn lo ta. A masa pen no tua hong mawhte a mawhna na maisak un, tua hi leh note mawhna mai ding hi, ai ve. Tua la lo ciangin ah Kha Siangtho na sang un, Kha Siangtho pia ai ve. Bang hang, mite mawhna na maisak uh leh tua mawhna a mai hi ding a, na maisak kei uh leh ama mawhna, tua mite mawhna a mai lo hi ding hi, ci lian hi. Kibang nawn lo tua. Tua ahih manin ah hih sungah a nihna maisakna pen kei tung kimawhna hi nawn lo. Mi tungah, mite mawhna, na nu tungah na mawhna, na pa tung na mawhna, na u na nau tung na mawhna, Pasian tung na mawhna, naungek khat tung na mawhna, ganhing tung na mawhna, sikulawpa tung na mawhna hi kha ding. A hiang tua pen kei kong maisak, kei kong maisak ciang pen kei kong maisak kei leh kei kong maisak kei mawhna mai hi tuan lo. Kei kong maisak leh na mawhna mai hi bilbel ahi ve. A hiang kei kong maisak kei leh nang na mawhna mai lo hi kingkang ahi ve, piahtana tua hi. Tua manin ah Topa Jesu hong piak mawhmaina pen leitungah maisak zia nam nih tawh nungta hi. Khatna, mite tungah nang tawh hong kimawhna nang na maisak leh tua mi mawhna mai ci lo, na mawhna mai bek ci ve, nang a mai ci. Piangpian ahi ve. Tua tengah beh hih bang lian ahi ve, piangpian. Nang tawh hong kimawhna na maisak leh na mawhna mai. A nihna, mite mawhna na maisak leh a mawhna mai hi kingkang ahi ve. A hiang, a masa pen nang tawh hong kimawhna na maisak ding a, Kha Siangtho khat zong pia ngei lo Topa Jesu in. Kha Siangtho na sang un. Nang tawh hong kimawhte na maisak leh amah na mawhna a mai ding hi ci lo. A nihna bek a ci ahi ve. Kha Siangtho na sang un. Mite mawhna na maisak uh leh a mawhna a mai hi ding a, na maisak kei uh leh a mawhna a mai lo hi ding hi, ci kingkeng hi. Tua ahih manin ah maisakna i cih pen Topa Jesu hong piak hi, man hi. Mawhmaina pen Pasian kiang pan hong pai hi, man hi. A hiang leitungah tua mawh maisakna pen a tawntung in ah leitung a nuntak nam nih kinuntakpih. Khatna, nang le kei kikal ah. Nihna, mite le tua mawh maisak thei ding Kha Siangtho tuam vilvel a a piak mite, tua mite nam nih om hi. Tua in ah mawh maisakna, sanggam Khristiante in ah amau i a piahtana uh bang hiam i tengah a piahtana khat, a tel zawh lo, a tel tel zong a phi a mu zawh lo khat om hi. Tua in bang hiam cih leh, okay, dena i gensa, Lai Siangtho sungah Pasian bek in mawhna maisak thei hi ci ahih leh, sanggam Khristiante in ah Pasian bek in mawhna maisak thei hi ci ahih leh, aman mawhna maisak thei lo maw? Lai Siangtho in ah na sanggamte, nang tawh hong mawhte 70 vei 7 vei maisak in kong ci hi ci lai ven. Pasian bek in ken maisak ning, na sanggamte nang tawh hong mawh hang ken a mawhna maisak in ci lo. Nang maisak ding. Tua leh nang mawhna zong mai ding. Hi bek hi. Tua ahih manin ah khatna a piahtana, sanggam Khristiante in ah a phi a mu zawh lo pen Pasian bek in mawhna maisak thei hi a cih den keina uh pan a piahtana bang hiam cih leh, tua leh a sanggam u le nau sung kuan mawhna maisak ding. Lai Siangtho in nang tawh hong kimawhte 70 vei mun 7 vei dong na maisak in, a tawntung na maisak in ci. Tua ahih manin ah Pasian bek in mawhna maisak hi thei cih pen Lai Siangtho i sung pan a hong pai, Pasian bek in mawhna maisak thei a man hang leitungah maisak zia panin ah tua kisan cian hi. Pasian nasep, lam khat pan ah Pasian in mawhna maisak nading nasep zia ci ni. Van pan a na huih lak pan hong maisak suk pah ci zong kikhol lo hi. Ahih theih hang na sanggampa mawhna na maisak, na mawhna mai ding ci ahih manin, nang mawhna a mai nading pen mi mawhna na maisak na tua mu tisak mawk hi Pasian in. Tua leh ka sanggampa mawhna maisak lo in ka mawhna mai ci thei ding, Pasian bek in mawhna maisak in ci thei ding maw ci zong dot huai hi. A nihna piahtana, tua pen a khatna piahtana hi. Tua manin ah Pasian bek in mawhna maisak thei leh aman a ta tungah a mawhna, a ta in ama tungah a mawhna pen a pa maisak thei lo ding maw? Topa Jesu in maisak a sawl, bang aman maisak lo thei ding? Aman a ta i mawhna, aman a pa in maisak thei leh aman zong mawh maisak theihna aana a nei hi mawk ahi ve, a ta tungah, ama tungah kimawhna. A nihna piahtana, a nihna amau piahtana bang hiam cih, haksatna bang hiam cih leh, okay, tua leh dena a nihna Kha Siangtho na sang in, mite mawhna na maisak leh a mai hi ding a, mite mawhna na maisak kei leh tua mawhna a mai lo hi ding hi ci manin nina i gen ngisa hi. Tua Kha Siangtho na sang in ci mawhmaisak theihna aana pen mi khempeuh in nei hi leuleu leng. Dena a nam nihna, a nihna pen mi khempeuh in nei hi leng. Kuate kua in mawhna maisak ding? Khatna. Nihna, a kimaisak lo tampi ki-om ding hi. A kimaisak lo. Tua manin a kihen tampi ki-om ding hi ve. Tua manin a nihna Kha Siangtho na sang in mite mawhna na maisak uh leh a ci pen Khristian khempeuh in ngai leh bang hanga tua mite in ah midangte mawhna a veka maisak lo thei? RC pawlpi hell tung ding a cite mah i mawhna maisak ziau lo thei. Amau khempeuh i mawhna maisak thei hi leh i mawhna maisak pan a kitung thei lo ding hi ven. Bang amau maisak lo thei? Bang hang Buddha te, bang hang sanggam Jesu nup kei leh ci a um veve nangawn hell tung ding tung lo ding ci thei. Bang maisak lo thei amau? Amau maisak ding tavuan nei ve amau. Amau tungah vaipuak om hi leh. A yang a tomin gel nang pen tua pen Topa a nungzuipite tung bekah Kha Siangtho na sang un. Mite mawhna na maisak a mai hi ding a, mite mawhna na maisak kei leh tua mi mawhna a mai lo hi ding ci manin ah tua sungsa tak amah a tel lo. Tua aana Kha Siangtho vangliatna tawh mawhmaisak theihna aana Topa Jesu a piak, leitungah zat dingah a piak pen mi khempeuh tawh om lo hi ci pen amau na tel lo hi. Tua manin a tel lo nih om hi. Khatna, Pasian bek in mawhna maisak thei ci manin tua sungah thu nih na telkhial hi. Khatna, nang nangawn in nang tawh hong mawhte na maisak theihna pen selcip thei hi. Nihna, mawhmaisak theihna Topa Jesu min tawh, Kha Siangtho vangliatna tawh, Topa Jesu min tawh mawhna a maisak theite vangliatna le Topa piak aana pen nial hi. Tua manin amau pen siampi kisam lo, mawhsui kisam lo, ana cici na hi uh hi. Tua manin hih mawhmaisak lo kisai in ah tua dan hi cih pen a toma i tel ding na ka deihna hi. Tua in ah tun kei hun a man ci ni, a tomin i ciang sau in ah mate, a tomin ciang sau in ciang kei hun a man ci ni in ah, tampi om lai, bang in lungsim a tuai, tuai na ciang tampi om ding e. A tomin gen leng pen i kibat lo na tampi, bang amau nek khawm cia, innside pumpi ci ci a kipan tampi tak om e, paizia. A yang in ah tuate khempeuh pen dot le dotna tungtawn ah dawngsawhna tua teng pen kei ka muh pak i tel theih pen ding a pawzana i muh le a sung thu a i tel zia, a kilamdan ziate kong genna in ah nakpi takin ah na vekpi uh tungah a ngai khempeuh tawh lungdam Topa'n thupha pia ta hen.